sira. Dija ada punyan jakané gedé. Jaka. Ha. Alin. Alih-alih malu di jalan. Dija punyan jakané gedé né. Sambil majalan. Ah, sambil majalan. Ada gedé. Ada né gedé. Kén. Oh, punyan bulé. Samping punyan bulé. Samping punyan bulé to, ada punyan jaka gedé. Kén. Oh, punyan jaka. Pénjor to. Kén. Wah, saja pénjor lah. Samping pénjor, eh. Samping pénjor to. Aduh. Jeg beli apa-apa kedék, kedék. Yang paling gedé punyan jaka. Oh, jani raga ngalih tuak. Nah, matuak. Wéh, krotokné lu. Jani alih. Nah, anggon kéné bénjang lo. Anggon apa? Apa adané pésta pora? Ngalih tuak anggon pésta pora. Majalan, majalan, beli, beli, beli. Adéng, adéng, beli. Kecasan, beli, kecasan, beli, kecasan, beli, kecasan. Menék, menék, menék. Menék, menék. Menék, terus menék. Menék, adéng, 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 adéng. Nah, cang jani ba sing midang. Nekén punyan jaka, nekén beli né patuh né. Nah. Ah, sepek, sepek, to, sepek, samping to, sepek, sepek. Nah, sepek, né. Nah. Jas. Oh, gedé kan beli apa? Cuma nanti beli, nah. Nekén apa? Sing to montoké sepek, montoké sepek, montoké, montoké. Oh, nah sepek. Jeng, kita naik. Ah. Ah, pesu tuan to. Manis, manis, manis. Aduh, dancang. Bategah to beli, bategah beli. Oh, né bensin, né bensin, sepek né bensin. Misi tuak. Sing madingeh munyi cai amah, mi amah, amah. Lemo sing nawang apa? Cek. Lu misi angkuh-angkuh kéto. Nah, tuak to melawan tuak. Sepek tuak to melawan, adéng, adéng, adéng. Pang maan matuak pasing tengah gumi. Ah, tuak to. Eh, punya. Cek satu. Cek, cek, cek. Ah, né marah. Adéng, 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 adéng. Sepakin beli, sepakin beli tuak. Bang liun. Né Bang, né Bang doang, Cek. Nyén? Wah, my friend Vanessa dué né. Ah, bodoh aja, cepat, cepat, cepat. Wuh. Terus, sepak to, sepak to, melang to, bencang. Nah, to, bencang. Pas. Cak. Terus, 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 samping né. Ija nak katahan. Ah, tun, tun, jani tun. Tun, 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 jani tun, tun, bawa, bawa, bawa. Melang, melang, kedut né kena. Ah, tun, tun, adéng, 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 adéng. Eh, tun, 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 pekang, udah main né, men. Eh, aduh. Jan. Yé. Mau janji né, anak. Eh, ngalih tuak ja berdua, ya orang ke jumah. Eh, panak, Cik. Panak, Cik, panak. Pakai Bluetooth. Oh. Oh, ada lutung. Ya, ya. Sing tongos anaké jumah anaké kéngkén né. Kéngkén. Adéng-adéng, jani alih-alih panak malu mulih malu naik. Di lu tua, adéng-adéng, adéng-adéng. Dija panaké lutung. Éh. Panak ijo nama lutung. Liu lutung, éh. Masan gumi kéné ngalih nak panak. Liu. Liu. Sing ngidang, apa sing ngidang ajak lidian. Nah, nah, jalan malu, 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 jalan tongos panaké nak anu ngalih tuak. Milu berdua. Eh, ore, ore, ore. Tuh, tuh, tuh. Oh, tuak, tuak, nah. Nah, tuak, tuak, nah. Apa lah? Ada, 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 ada. Ada, ada, boleh, barang, boleh. Ini baru dong, ini, ini, ini. Hei, hei, hei. Dija cening ba lutung ngamah panak awaké. Ah, né ngodan di bintak. Jok. Wah. I lutung. I lutung. Banyak, boh. Né, boyo. Jani éngkén carané ngejuk. Juk. Pesan. Ya, mantan ngemah pés lutung. Éngkén, Ning. Éngkén, Ning. Ada. Nah, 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 nah. Éngkén, Ning. Ah. Nah, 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 nah. Enggak. Aja, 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 boleh. Eh, ubah, ubah, malu, ubah, ubah. Aja, aja, boleh. Ubah. Nah. Nah, nah, nah. Boleh aja. Enggak boleh, malu, enggak boleh. Ubah, ubah. Né ba tawang, né ba tawang. Dadi apa bisa? Apa, apa, begitu apa? Diapin ba dadi macan. Né mapas kok, né mapas. Né mapiring. Aduh. Dasar. Déwa Ratu Agung. Rumasa demen. Rumasa lega. Rumasa liak. Ngidepang déwék buka lamunan jani. Apa sané makawinan? Boya ja wénten tios ri sesukati déwék ngiring Déwa Agung Lingsir. Riki ring jagat. Penawané mapan kaliput dané antuk suksekel méweh riki ring jagaté, wiréh biut bencana, mawinan sungsut kayun. Sakéwala Ida nglarang sané kabaos asih punia kalawan bakti, rumasa éling Ida ring pawakan manusa. Setata raris Ida ngrastiti linggih Ida Hyang Betara. Mangdané sida jagaté tedeg, jagaté nemu landuh. Yan kénkén kaba sing ada suécan unti. Né pang ada ajak ngedum sebet. Dija lakuna, Tut? Tut Kartala adin. Trekan teman dharma ranang sarang. Nah, pang kéto suba, Tut. Patut iraga madasar bendarma, Tut. Nang gejir man cidik, Tut. Demi sing ékéh, Beli. Oké, tuh. Yan amuné rasa klias guminé, Beli. Béh, ratuh saja. Dong belur pun, Beli. Kudiang ngalih rena idep. Ané ngawinang sukeh jani dong kéto tuah. Ya, aduh, Beli. Sejauh ini Yasa Kertiné, Beli, tingkatin, limbakin madan dini di guminé. Duh, jani. Ratu Tut. Apa adan Yasa Kerti Yasa? Malaksana, Beli, raga apang nganutin ané madan tata susila. Kénkén ya pituduh sang awerat. Tuutan pesan, Beli. Tuh pesan tungkas. Kénkén jong sang awerat ngemang iraga. Dua Duaning Ida ngawé kakertan jagat, ngawé guminé apang santi, Beli. Kerti lantas jani. Nunas ica ning astitiné ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Da rered, Beli. Tincapen pesan, Beli. Makleteg dadi beli. Sawai Ida Déwa Agung Lingsir ngrastiti linggih Ida Hyang Betari. Sing masih kaicén pang dedak-dedak jagat. Nah, to patut ingetang. Amrih sukaning rat tan midep laraning awak, Beli. Ida anaké lingsir. Kanti nangkil nyat. Kanti nangkil nyat pada ring linggih Ida Hyang Berawi dong kéto. Duurné jani ada ané ngabé ngapur rered. Suksekel kayun Ida duané, Beli. Okan Idané paling sayang. Kapiasa. Koné kéto. Ida Sang Prabu. Saha déwa, mih Ratu Déwa Ratu. Adi. Sehari-hari, sedina-dina Ida matetangisan, Beli. Ya, aduh, dong. Kéngkén jani lakar. Kéngkén nang sing kudiang. Aduh. Nénéh, né kéné, kéné. Apan tan anusé, Beli. Kéngkén jani patut. Kéngkén pun jani né. Kéngkén, kéngkén, eh. Duh, dingeh ci munyi apa to? Né, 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 Bo. Né kéné boléng sekat Déwa Agung Lingsir rauh ring sétra. Sing kena boléng dija kadén teka gulem gedé to. Awit cang meled kén beli. Jani ajak onyang. Kén beli, beli. Énggalin aliang raga kurenan, Beli. Wih. Kimat yang sebeng beli né. Dadi ati jadi ngumum ke kéné. Ya nang muni cang sing do beli. Oh. Makenyem tukang gamelé. Man. Ya nang muni suba lakar sing layak tampil nu klincak-klincak. Lah, dok kéto anggo. Angkal harus ada penuh, kéngkén ada penglingsir anggon titi pengancan. Duh, duh. Duh, nah, nah, nah. Aduh! Aduh! Nah, nah, yang gini. Aduh, kasar liwat kéné-kéné liwat, aduh, lapang boli liwat tuh. Ngejar beli jani tuh. Kéné beli, beli. Apang sing kansé tampil. Apang ngélanang pragat wicarané lan tangkil ning Ida. Ah, gebuk malu naasné tunung. Oké. Tuh, oh. Yan suba beli, cang. Nah, yén mau kéto pang sing kadén didian, kadén paling sakti. Nah. Eh, eh, Bo, mekad, mekad. Nyén Bo ngrin mai. Béh, aduh. Béh, Ratu kéto kén isin gumi to, dini. Kéngkénan jani di gumi Astina to. Langkil, langkil ide, ide, ide. Yé. Tari. Pang sing raga kuping liwat tanduk. Wiréh kéto. Ida dané Gusti Matur, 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 Gusti Patih tangkil. Ratu nunas lugra titiang Ratu Gusti Patih. Puniki panjak Ratu tangkil puniki wénten kabrebeh durus, durus, durus. Mawungu, mawungu Palungguh Gusti durus. Méh rakina. Semua bang yang aruna. Hati netra. Mirib nu di pekolong né Gusti Patih. Kadung ngasih Gusti Patih asal. Ganapati. Bungu ida bungu. Matangi ida, Dut. Ratu, Ratu durus medal. Wah! Titiang, Ratu, titiang. Risapa mijiling ngulun? Kadiang apa tuan? Béh, Ratu ring dija redah titiang saih, Ratu. Yan ring tengahing segara kadiang apa ngulun? Wih, yan ring tengahing segara tan pindah kadi Sang Hyang Baruna. Waduh. Oh, Bah, mawibawa pakantenan titiang, Ratu. Teguh. Wah, titiang niki. Sédané ngono, sédané ngono. Inggih, inggih, jurusan, jurusan. Yan maring catus pada kadi apa ngono? Sang Hyang Catur Muka tan pénah. Oh, Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Hai, hai. Mawibawa gumanti, Ratu. Lo. Titiang, Ratu, titiang. Ajeduh, ajeduh. Ayo, titiang nénten. Kau inggih. Ngiring sapamargi. Tuturi lampah. Inggih, titiang siaga ngiring puniki, Ratu. Wah. Titiang, Ratu. Ayo, apa kita truna? Tuturi lampah ulun. Inggih, titiang sairing, sairing ngiring lampah. Iya, iya, mangkana. Nggih. Inggih, pamitan lugra, titiang pamitan lugra. Katalian dening bakti lawan asih. Duh, Ratu, nawek-nawek titiang, Ratu. Wénten sauh atur titiang puniki mangkin ring Palungguh Cokor I Déwa. duaning puniki kabrebeh kocap jagat kadi mangkin. Sanang patut pikayunin Ratu. Ceraka! Cerakaning ulun makarwa. Ainggih titiang, ainggih titiang. Rengakana ujaring ulun mangké. Inggih, inggih, napi punika, napi? Paman. Titiang. Melahang saningehang munyin gelah jani nah. Inggih, inggih, tiang sampun siaga. Pang paman, pang. Ri sapamidiling ulun. Ana pakon Sri Nataraja nuni bipraya arep tangkila sadinané mangkin. Wénten punika baos. Oh. Ida Naki Agung mangdané sida dané Gusti Patih. Nangkil. Nangkil ring peparung. Menawa ada swadaya karya. Bilih wénten puniki karya ané rahat. Sapacang katiba dan genten. Iya, iya. Nggih. Ayo, apa kita tuna pariyatna tunduri lampah gula. Yan sapunika ngiring mangkin tangkil. Yan mangkana tunduri lampah gula. Inggih, tiang sampun siaga, sampun siaga. Ngiring minakadi sapamargan Ratu Gusti Patih. Wah, wah. Titiang. Mangkin lumampah kita maring Puri Astinapura. Inggih, tiang sapunika ngiring-ngiring. Iya. Sampun ana ring sajepak puri. Duh, sampun wénten puniki. Ring ajeng puri, duh, sampun wénten Dwagung Lingsir, sampun kadi mangkin. Ngiring, ngiring, ngiring nangkil. Inggih Ratu, Dwagung Lingsir durus, durus medal palungguh singgih Ratu. Nunas lugra, titiang nunas lugra. Durus, durus, Ratu, durus. Prabu. Baos sida Dwagung Sugra, duh, kuduh Paman Patih. Anaké buka I Déwa. Duaning sungsut puniki pikayun Ida Anaké Agung Gusti Patih. Ané jani ada pikayun gelah lakar ngicénang piteket-piteket ring dané Dwagung Putra Sang Saha Déwa. Sing. Wah, maring. Oh. Menawa ana tutur kacarita kacunduk maring Kréna Patih. Wénten minab bastel singgih ratu. Sadéna mangkin ring Kréna Patih titiang tangkil sané mangkin. Nah, kemu, kemu Paman nangkil, tangkilang dané Dwagung Putra Sang Saha Déwa, mangdané prasida pedek tangkil kénten. Punapi? Yén mangkana. Yan asapunika wangiang titiang nangkilin i anak sadinané mangkin. Jantos saja, Bos, jantos. Iya. Singgih Ratu Dwagung Putra Palungguh Cokor Déwa. Titiang krayana patih tangkil ring ngajeng singgih Dwagung Putra. Lamakané prasida rauh tangkil ring ibu kiring paséwan. Raris. Singgih. Atur. Gusti Patih malinggih, Gusti Patih. Nggih. Tutut. Anadi punaki, mara wéntenan maring setra semosana. Ibu, Ibu Agung kénten baos anaké alit. Mangkin dados punaki puniki dados panauran titiang ring Sétra Gandamayu sapunika. Ampun salah pinarka kocap Ratu Dwagung Putra, ampun salit arsa. Anedang ngiring. Ratu. Pandikan paduka yang Ibu. Nah, pang cening nawang kénkén duké nguni mapan ibu ané masemaya kalawan Ida Hyang Betari mangdané cening puniki dadi panauran ditu di Sétra Gandamayu, cening ngarsakin Ida. Ratu. Kénkén ja jani guminé tut, kétul. Mangdané cening punika karsang olih Dané Hyang Betari. Putra. Putra Sat Gunawan. Sing suba Ida Panitiwa. Aduh, aduh, kangen, kangen, aduh. Duh, Ratu. Berjani, berjani, beli. Ratu, Ratu sapunapi puniki kawéntenan? Duh, inggih Ratu Dwagung. Dados sapuniki, panggih Ratu Dwagung, kalaro-laro singgih Ratu Dwagung. Uduh, Rakyana Patih. Nah, Paman, maka tabeng wijang gelah. Paman anaké buka jani. Ayu ama lama. Lah pada sigra. Duh, nyén bin Paman lakar liu itungan. Énggal-énggal mai tangkil Paman ka ring Ida Hyang Betari, Paman. Ratu Dwagung Putra. Sampunang pisan, Ni Ratu. Buka santukan anak lingsir. Wantah asapunika kawéntenané sampun anak lingsir sisu. Ah, inggih Ratu Déwagung, ampun Ratu salin arsa ring kawéntenan. Ratu, Ratu. Ya. Sahadéwa saja, Sahadéwa. Dados mabading mérang puniki Gusti Patih Ratu Déwagung Putra. Mérang kita. Lawa-lawa yan wayu wiwéka. Yan kéné mirib mula saja. I Sahadéwa ni mula apa adané? Sampun, ih, sampun. Wani kapin anak lingsir. Apa buin patih dini di Astinapura? Aduh, Tut, kéngkén jani, Tut. Makejang, makejang suba karangsukan, Beli. Yan jani, Tut. Duh, kéngkén ja jani, Tut. Yén kéné unduké, Paman. Inggih, titiang. Mula nak cerik sing dadi orén né. Béh, Ratu, nak cerik sing dadi orén. Nika dituané adin gelah né. Béh. Aduh, punapi? Sampunang duka, Gusti Patih, sampunang duka. Yan saja kéné, tan urungané bakal cakcak lah. Cakcak. Bayang-bayang. Patih milu uyang-uyangan. Kereng pesan I Sadéwa. Titiang, Ratu, titiang. Punapi mangkin balik? Kéngkén puniki. Ratu Gusti Patih ampun ja bongan kéné nyakcak. Sing kéné, sing kéto, jani lakar cingcing pejebak, kategel. Pedalem niki gadi. Dah. Aduh. Misi kéto. Paman. Tugas Paman jani to, ngemit Dwagung Putra. Inggih, inggih. Gelah lakar masanakan malu. Inggih, banggiang, banggiang titiang, jang. Sang luir manubawa. Aduh, kéngkén buat jani maitung. Lanang tangkil Ida Dwagung. Tut. Duh, Déwa Ratu. Ratu nangis, nangis anakné. Pandu lamin Ida Dwagung Beli. Medal kanti toyan panoané, Dedun. Beli, Beli Panca Pandawa rakan tiang. Duh, Ratu, Ratu Biang Agung sapunika baosé. Cingak, cingak tiang kadi mangkin riki Biang Agung. Okan. Titiang, Ratu, titiang. Kénkén, kénkén baosé beli. Duh, cening, cening Sahadéwa, cening. Kéto baosé, Tut. Ayu, puh kita sumanangsaya. Duh, Déwa sumanangsaya nyén jani. Iki, iki Betara Siwa dateng ngalantara mangké. Dah, bapa sing ya ada lén, Ida Betara Siwa nedun ulian bapa sing nyidang mayoga kebus. Sang Hyang Pramesti Guru tedun beli. Aduh, kéto suécan Ida, Tut. Anu panugrahan aku. Nah, ané jani mapan kéné unduk ketepuk cening, bapa kal mapica panugrahan kapining Déwa. Nyuécané nangan ceningé. Ya, tu panugrahan anak apa ka bapa? Nah. Ananing prasida, Déwa sidi mantra, sidi sakti, tanana ngaji. Mangdané Déwa sakti, teguh. Sing ada ané ngidang kasorin. Oh, pisaja. Buta kala, buta kali, liak memedi, damang. Nah, sing ngidang kekasor ben liak, memedi, damang, tonya muang sajuirné. Dan kakasorin raksasa, sanjata kakaryan Pandé. Nah, sing koné kal ngidang kekasor ben senjata pakaryan Pandé. Pandé. Ya, terus muang tan kasor dening sira Betara Betari Durga. Apa buin I Déwa kal nemu ané madan Ida Betari Durga? Sing kal ngidang Ida ngasor, wiréh bapa né suba mapica. Ibu mana? Ih, matangi dong, matangi. Lén, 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 saja. Ya, ten samangkana. Mogi-mogi harapan panugrahan anak buka apa? Mogi-mogi sida sidaning don nyén pajalan I Déwa né. Labda karya. Sida labda karya. Oh, kénten, kénten. Ya, ten samangkana bapa alungguh ring swarga loka. Ah, inggih, durus, durus, Ratu, durus. Ayu, begitu parianda ngamit. Iya, Pramananda. Nggih, ampunang di Déwa kelaro-laro dini buin, bapa ngicén panugrahan sapunika. Manugrah manuhara Déwa Data nugrah kemartanam sarwa pujanam nama sarwa nugrahakam Déwi Maha Sidia jenang nirmalatmaka laksam sidi sekali genam. Duh, Ratu. Nah, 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 nah. Melecat saget besunar ilang, Dut. Dumadak, dumadik, beli. Duh, manut kadi. Baos Ida Betara, pang prasida, Ida nemu ané madan kerahajengan sing. Béh, adi lén boné bendot. Aduh. Rasa sitané lén, lén. Payu, payu jenengan. Ida Betara. Aduh, lén boné, Dut, lén boné. Né, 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 suba rencang Ida né suba tedun beli. Aduh, aduh, kéngkén ja penadiné jani. Nah, kéwala kala ada tuna yatna beli. Ngiring Ida Betara Dwagung Putra lakar ngamadeng ngamargiang yasa kirtine majeng. Duh, Ratu, Dwagung Putra siaga, siaga palungguh Ratu. Duaning puniki bala rencang Ida sampun medal puniki Ratu. Ngreres, ngreres, payun. Kudiang, kudiang, kudiang jani. Sing bung, lakar mati, jani Dut mati. Séda, séda, Ida Betara. Luir Gunung Mahameru, Beli. Udah kabar-kabar, sebenarnya itu. Kejaran, kejaran ngerasa jagat tiga, Beli. Cai mitane itu, ring-ring Ida Betara. Nah, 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 Beli. Kalau itu tuna yadnya, ya. Menang kita, menang. Pamikiran kita, pamikiran. Inggih, baos Ida Betari, Beli. Mapan jani semayan dane Diah ketaun. Weling Ida. Kéngkén jani penadene. Kéngkén baos Ida Beli. Oh, Déwa Sang Saka Déwa. Siaga, siaga anaké buka Déwa jani. Mapan tan ana wedus, Bang. Ida pinanganku. Jani sing buungan nyén lakar Ida Betari nadah anaké buka I Déwa. Ten baosé. Kalika. Amit Ganyar. Ida maosang panyawan beli. Ané mapeseng. Ratu Tut mati lantaran Ida Déwa Agung Putra Tut. Pusakané tedunanga beli. Saha mapan. Tiang, tiang, ampura, ampura. Aduh, mati, mati suba jani beli. Oh, mulih kita. Déwa! Mangké tandang Ratu. Aduh, siaga, siaga Ratu Déwa Agung. Pegat, pegat sapisan, pegat taliné beli. Pegat ulian senjata, Tut. Nah, nah. Mangké tandang Ratu. Duh. Tadi pariwang. Becikan, becikan, Ratu, becikan. Nah, sampunan, sampunan kelara-lara. Saksana. Pageh, pageh, Ida lakar makta raga beli. Yéh, sing kéngkén, sing kéngkén. Sing mintolan beli. Tut, iring Ida. Ayo, ayo, kita mandang, mandang, mandang. Ya, danen I Déwa kal masuak nyageran lakar maurip malih. Angkis, kis, jaya, jaya. Yatna, yatna, yatna. Malih wawanin. Aduh, aduh, aduh. Punapi, Ratu, punapi? Yéh. Sing, yéh, sing kéngkén. Saja, saja. Misi. Semu bingar Ida, Tut. Yéh. Tan sida, tan sida yakti Ida Betari lakar nyidayang. Aduh. Ngalap kasur Ida Betari beli. Matangi bangun, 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 cening bagus bangun. Nah, li jani mémé nuturin. Unduk ceningé buka jani cening. Baos. Apa? Apan ibu ning uni kasapa antuk Ida Betara Siwa cening. Nah, apang sida mémé madan di mercapada. Pinaka sungsungan jagat kéto, nyén unduk cening. Mangda tulisaka sastra lawan sira. Nah, jani mara mémé nepukin anak mautama, buta anggan cening, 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 jani lakar patut nyupat anggan méméné cening. Mapané cening tuah mula pawayangan. Uli di suarga dané patut lakar ngruak pajalan méméné cening. Ning, né madéwék ané madan Tirta Sudamala. Anu berani-berani putra kita. Ngawit-ngawit mangké marang-marang sang Sudamala. Satondéné mémé mur dini uli di Jepaparda ka ngungsi swarga loka. Aduh, aduh, ané panugrahan méméné kapin cening, cening, cening. Tuah maparab Sang Arya Sedéwa, nyén kéto ning cening. Hyang Sudamala ané kabaos. Nah, yén ada caru dini di jagat itu, Tut. Mangkin Lulus Ratu. Nah, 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 nah. Énggalan cening lautan baktin ceningé marep kén mémé cening. Apang énggal mémé Betari mawali ka Siwaloka. Matunggalan. Duh, yakti, yakti. Inggih Ratu Hyang Betari yang sampun siaga ngiring kadi baos pawecanan Palungguh Ratu. Sisian-sisian Ida nangis, Tut. Nangis sisia makejang, Tut. Labda karya pamargan Ida anaké alit beli. Sida, sida ngaturin ayah ring Ida sesuunan. Nah, kéto buta budi yang kemit, kemit, kemit. Layon Ida Betari buta budi. Mangkin, mangkin sampun, sampun merasa. Kéngkén tu Ida Dwagung Putra. Ayah, ayah Ida anaké alit. Kéngkén lakar. Duaning Ida sida nyupat Ida Hyang Betari, Tut. Tuh. Kéngkén lén, lén. Lén minut kadi cihnan Ida. Mul maring Siwaloka, sida Ida mawali. Kéwala nu, Ida anaké alit. Ya. Yéh, dadi ada kéné, Ram. Ada céwék baé no. Duh, Ratu, Ratu Sang Bagus, anaké buka déwa, Sang Saha Déwa. Titiang sing ja ada lén, titiang kalika panyeroan Ida Betari. Dados Ida Betari manten kasupat, titiang dados nunas masin pasupat, sapunika. Oh, paman ngiring. Nah, mintet. Wéh, ngedél ya matané beli. Pang maan masin panyupat kéto, tagih to. Mara kisi-kisi. Nah, beli benang usud malu. Dong pang-pang, nyai ngraos. Kadén nyai patuh déwék cening tekén ni cainé tekén Ida Ida Hyang Betari. Awak. Merang, merang, Dut. Hei. Eh, kéngkén, kéngkén, to Sadéwa, kéngkén, kéto. Galak, galak. Sing wenang, cai nyupat anaké buka gelah kéto. Apa bédané tiang ajak Ida Betari? Né, sing satria utama nyén I Déwa. Wayah-wayah. Béh. Da kudu adi ngraos kéto, Nyai Kaping. Kén, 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 pangwalas Ida. Eh, Nyai Kalika, yan Nyai bakat supat waké, sing nyén kaladon ngrisak dini ring sétra Semasana. Oh. Tuah Nyai ané nikin gelah buka jani. Oh. Wih, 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 aduh. Wih, wih. Wih. Nah. Wih. Wih, ratu galak né, wih. Nah. Wih, wih, wih. Wih, wih, ratu, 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 nyén. Wih, wih, dija. Yé. Yé, yé. Yé. Wéh. Kéngkén. Nang mula siap dadi saru, Ru. Cucu empu jumah malu. Tuh. Né kéto-kéto tadan raos. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Oh, man, man. Wéh. Nah. Bisa dadi kéto né, Dut? Héh, lanang cekian ini ngadi sampian. Dadi, sing dadi sampian mas kok. Oh, kéto. Wéh, nah, nah. Nah, nah. Yan mau kéto. Tagih yo, yo, nah, bang. Anak mungkin kawiat jana. Ratu, Sang Bagus, durus. Nah. Centok puniki mangkin. Nah. Nah. Dadong-dadong mesiat, nénénan apa aja pekarang no. Aduh. Aduh. Ai. Kejat-kejat likodot. Ai. Nih, nih, nih. Masalin rupa boya beli. Aduh. Nah. Nah. Ring dija idep I Déwa Sang Sadéwa, ring sétra Gandamayu, ring sétra Bebajangan, lautan. Centokin kawisésan I Déwané. Lautan. Inggih, durusan, durusan, Mas. Danang Yuda Sira Kalika. Tut, tut. Wah, ijo ya kaki. Lan, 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 tut, tut, tut. Tut, uri, tut, uri, tut. Kegancangan pajalané. Nar, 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 nar. Ratu dados paksi gedé punika ipun kalika Ratu. Yéh, yéh, cai Sadéwa. Kénkén, kénkén mirib tepuk ci anaké buka waké. Éh, yan sukan cai mula prawira, jani bo édéng, édéng, pakpak né pat kedis ané gedé né, kéto bené. Duh, Ratu. Alon-alon, Ratu. Duh, agung sesuunan titiang, Ratu. Duh, Ratu. Suud masilung dadi kedis gedé, kedis apa juga dadi jadi ni. Magejar gumi, Tut, kénkén kal jani, Tut. Tunu yatna beli lakar ngemit. Pamargan itu ya. Duh, dija kadén pamargan lan dini jantos, jantos, Tut, jantos, Tut. Pih, Ratu. Nyadang nyanget-nyanget gumi nenget-nenget, Tut. Mai, Tut, negak, negak, Tut, negak. Durgama ipun Diah Kalika, Tut. Nah, Sadéwa monto gén kawisan cainé. Iring, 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 iring.